Kani gadega Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Haba pai pat saka final lani ke jekon na kabenta banyo ra ya kanam la do Haka Lumpong jong state level inter school football tournament 2018 ke jekon ke balalong henne ke sngi kan retorek unai lor Haka under 17 jong kishan rang ke jekon ke lalong hapadeng ke kanhon jong ke Elias high secondary school na East Castles district bat ke kanhon jong ke North Liberty high secondary school na West Jet Hills district ke jekon hapadeng kini ki kanhon ke lalong ke bai khat bat ke bai kat bor Haka ba ke jekon ke lapoi shadu ke jengeshun da ke tie breaker Haka jekon ke bakhado ke kanhon jong ke Elias high secondary school kalayo ra ikanam lado hadin ba kalala ban thap sagol kat ba ke North Liberty high secondary school pat kalala ban thap tang lai gol Haba pai pat saka jekon na kabenta banyo ra ikanam la do Haka under 17 jong kikim thai ka jekon hanne ka sngi kan retorek unai lor kala long hapadeng ka kanhon jong ka 3 secondary school na East Castles district bat ka kanhon jong ka Musnyang secondary school na East Jet Hills district ka jekon ya ka final hapadeng kini ki kanhon ro kala long ka bai khat bat ka bai rengkat bor bat kani ka jekon ro kala poi shadu ka jinge shot tiebreaker Haka jinge shot tiebreaker ka 3 secondary school kalayo ra ikanam la do hadin baklala ban thap lai gol kat ba ka Musnyang secondary school pat kalala ban thap tang ar gol
Haba phai pat chakaje khon nakabanta banyo ra ikanam lado Haka under 14 jong kishen rang kaje khon kabalalong hne kasngi hi ka nreu tere unai lor ka long hapadeng ka kanhon jong ka ompo leo jingtep high secondary school na East Castles district kabalayo ra sundan ikanam lado hadien bakalala ban peliem no ya ka kanhon jong ka rembai secondary school na East Giants district dan reu gol lakawai yaki gol nakabanta ka kanhon balajab hakani kalampong lathap de kilai ngot ki khna mar argol bakan thop yu san panyar lingdo u Colin Simon lingdo bad u Urban Singh Warjri Thank you.
Pointing like a time, aiming for something, laying drop free with rock, and walk out, not cloud, and something, your eyes, shall walk.